Dzień dobry. Wyjazdy spontaniczne mają to do siebie, że się w nich bardzo dużo dzieje w krótkim czasie. To też zapomniałem nagrać porządnego wstępu, bo Dominika od razu po mnie przyjechała na dworzec i pojechaliśmy działać. Także dzisiaj pokażę Wam ostatnie prawdziwe Volvo. Dobra, to teraz dlaczego ostatnie prawdziwe? To jest Volvo 940, czyli spory lifting 740, znaczy spory. No po prostu załóżmy, że lifting 740, która była produkowana w latach 84-92. 940 była produkowana właśnie w latach 91-98, a ta sztuka ma silnik, który występował też w 740, czyli 2.4 diesel 122 konie, ale o dieslu za chwilę. W ogóle o silniku. Dlaczego to jest ostatnie prawdziwe Volvo? Ponieważ to jest ostatnie Volvo, które cały czas ma aerodynamikę cegły. Już nie jest tak wygładzone jak 850, a nadal ma napęd na tył i sztywny most w 95 roku, bo z tego roku pochodzi ta sztuka. No to już trochę zacofana technologia, ale jest to kwintesencja właśnie tych prawdziwych, oryginalnych Volvo, tych cegieł, za które wszyscy tą markę ubóstwiają. Chciałem powiedzieć coś o stylistyce 940, ale powiem Wam, że no sami widzicie, że to nie jest łatwe. No, co tu mówić dużo o cegle? Mogę powiedzieć na pewno, że dokładnie to Volvo ma na imię Hilda i zostało podniesione. No co tutaj wyraźnie widać z boku. Plus, no nie jest to klasyczek jedyny taki, to jest samochód normalny do jazdy na co dzień, do pracy i nagniata kilometry cały czas po Wrocławiu i po całej Polsce. Kanciaste kombi od Volviaka ma troszkę ponad 4,8 metra długości, 1,75 m szerokości i 1,45 m wysokości. Do tego upchanie wszystkiego między rozstawem osi wynoszącym prawie 2,8 metra nie miało najmniejszego problemu. W środku jest bardzo dużo miejsca, wszystko się zmieści. Tutaj faktycznie widać jedną drobną wadę, czyli bardzo wysoko jest poprowadzona podłoga bagażnika, w zasadzie jest na równi z progiem załadunku, ale nie wpływa to na pakowność tego bagażnika, jest bardzo ustawny, a pojemność przy 5 miejscach we wnętrzu to są 992 litry, a po położeniu tylnej kanapy to jest 2125 litrów. Wnętrze 940 jest też równie ceglane co z zewnątrz, ale jest bardzo proste. Tutaj nie ma żadnych zbędnych rozpraszaczy, jest tylko obowiązkowe wyposażenie. Faktycznie może tutaj przeszkadzać brak klimy, natomiast legenda dużych przełączników, które można obsługiwać także w grubych rękawicach, została sprawdzona przez Dominikę, właścicielkę tego Volvo, i sprawdzała te wszystkie przyciski i pokrętła uwaga, rękawiczkach tych takich jednopalczastych, takie co 4 palce macie w jednej części i kciuk w drugiej. W Volvo 940 było oferowanych dość sporo silników. Były benzynowe 2.0, 2.3, 2.8 i 2.0 turbo, a 2.3 turbo też, o mocy od 112 do 190 koni. Były do wyboru też skrzynie 4-biegowe manualne, 5-biegowe manualne i tutaj Wikipedia podaje, że 4-biegowy automat, ale właśnie taką skrzynię ma to Volvo. Tutaj jeszcze przejdźmy do silnika, ponieważ tutaj pod maską pracuje 2,4 litra rzędowa szóstka konstrukcji volkswagenowskiej o mocy 122 koni i 240 Nm. Takie Volvo, które waży 1440 kg, z manualem rozpędza się do setki w 12,1 sekundy, a przyspieszenia z automatem nie znalazłem. Co ciekawe, silnik Volkswagena, konstrukcji Volkswagena, został połączony ze skrzynią, właśnie, skrzynia. To nie jest 4-biegowy automat, tylko to jest 3-biegowy automat z nadbiegiem. Jest to skrzynia produkcji ZF-a, dokładnie ZF4HP22. Warto też wspomnieć, że ten silnik to jest rzędowa szóstka, więc jest to świetnie wyważona jednostka i naprawdę drgania z silnika nie przenoszą się do wnętrza. Powiem Wam tak, ja spędziłem mnóstwo czasu na przeróżnych forach, przeróżnych stronach. Ja naprawdę nie znalazłem żadnej negatywnej opinii o 940 z tym silnikiem. Ja nie wiem jak to działa, naprawdę nie znalazłem ani jednej negatywnej opinii, wszyscy polecają.
Dominika, obecna właścicielka, też bardzo poleca 940. Hilda dobija już 500 000 kilometrów licznikowych. Prawdopodobnie może mieć więcej. Ale naprawdę jestem w szoku, że ani jednej negatywnej opinii nie zobaczyłem. No to co? Pakujemy się za kierownicę i jazda! To z Przodkowa, z festiwalu. Wrzuciłem film, gdzie pod koniec był tam, było chyba I Need a Hero, przez moment jak pchaliśmy żółka. Dosłownie gramy gdzieś tam w tle cichutkie i jest naruszenie praw autorskich. Ta droga gdzieś prowadzi? Wiesz, ja na co dzień jeżdżę samochodem, który ma papierowe zawieszenie. Fajnie sobie turbinką pogwizduje. Jak to jest zwrotny samochód? Wielkie bydle, a promień skrętu taki, że Przecież to jest ile? Z 4,7 metra? nigdy nie mierzyłam. Musiałabym sprawdzić w specyfikacji technicznej, ale ma fajny promień skrętu. Jak podniesione Volvo 900 jedzie po dziurach. To jest w ogóle pierwsze Volvo, które prowadzę. A widzisz. Bo ja przez 4 lata testowania samochodów nie miałem ani jednego Volvo. To turbo tak wstaje gdzieś od 2,5. Ja właśnie chciałem, żeby pierwsze Volvo, którym będę jeździć, żeby to była cegła ze sztywnym mostem. No i masz. Już. Okej. A tu? Okej. Ale fajnie. Jest sztywno na tych dziurach, ale fotele to fajnie rekompensują. Te fotele są takie kanapowe. Ale tak jak taki dobry fotel, nie taki wysiedziany, Tak. nie taki tapczan, a taki po prostu dobry fotel, gdzie po prostu wracasz sobie do domu, siadasz w tym fotelu i się po prostu czujesz jak w domu. Wciskam gaz, słyszę, że samochód reaguje, ale tego nie czuję. I zaczynam to czuć dopiero po chwili. O, ale z kickdownu się fajnie zbiera. Chyba nie muszę mijać progów. Patrz, co ty robisz? Odruchy. Wiesz, ja niektóre progi zderzakiem przycieram. I od razu wyrzuca na luz. Nie? Po odpuszczeniu gazu. To jest właśnie fajne, że sobie wiesz, rozbujasz auto. Jest ten, coś teraz nazywa tryb żeglugi w nowych samochodach. Dokładnie. No i sobie wiesz, Tak właśnie. suniesz. Tak ja lubię w Zielonej Górze kiedyś gościu mnie ja właśnie tak wyjeżdżam ze stacji, tak rozpędzam, a gościu do mnie zajeżdża, opuszcza szybę, Teslą jechał. Proszę tak nie dodawać gazu, bo zaraz będziemy przecież hamować, to jest nieekonomiczne. Ekologia, proszę pani. A ja tak patrzę na typa, ty kurwa typie. Ja wiem, jak jest mi samochód, ja wiem, że jak teraz dodam gazu, to ci ludzie na tym przejściu zdążą przejść, a ja to jadę sobie. Stoją we trzech. No nie no, se stoją. Ale ma odejście, jak się tak da. No, właśnie to jest fajne. Myślnik to masz seryjny. Tak, to Nic przy nim nie dubałaś. nic. Podejrzewam, że i tak ma obniżone, że tak powiem, parametry, bo sprężanie jest poniżej że tak powiem, progu dopuszczalnego przez producenta. Jak ja zobaczyłam ostatnio tą karteczkę, bo wiesz, dałam na wtryski, na pompę, ja mówię, Panie Waldku, a niech mi Pan jeszcze tak sprawdzi ten sprężanie, co? I dzwoni i mówi, no to będę dyktował. 2, 3, 10, 2, 3, 2, 3, 2, 4, 2, 3. Komora maszyny losującej jest pusta. Tak przeciąga ta skrzynia troszeczkę. Teraz staram się jeździć ekonomicznie i trzymać tak w granicach 3000 obrotów. Ekonomicznie 3000 obrotów w dieslu. Ale w ogóle prowadzisz tak bardzo współcześnie, poza tą reakcją na gaz i w ogóle skrzynią, która ma taki typowy typ pracy, typowy styl pracy dla skrzyni z lat 90., to się prowadzi bardzo współcześnie. A tak ma fajną reakcję na kierownicę, tak się trochę buja. Buja się, bo nie ma stabilizatoru. Tak. Znaczy ma w bagażniku. Jest w samochodzie, jest w samochodzie. Ale i tak zachowuje się precyzyjnie. I daje fajną informację zwrotną, co się dzieje z kłami. Nie ma jakieś, nawet nie chodzi mi o luzy, co takiego momentu, gdzie kręcisz i nie wiesz za bardzo, co się dzieje. Wydarzy. Tak. Ta jedynka jest dosyć krótka tutaj.
To ruszanie. Do ruszania, do jakichś takich, wiesz, prac polowych. Co trzeba pociągnąć jakąś przyczepę z drugim Volvem. Dokładnie, dokładnie. Tak, bo właśnie tak pracuję trochę niekulturalnie, tak volkswagenowsko. Jak na TDI przystało, ale nie przekłada wibracji na wnętrze, no bo to jest jednak rzędowa szóstka, czyli jeden z najlepiej wyważonych wariantów silnika. Ja jestem człowiekiem, który na co dzień jeździ samochodem, który ma 75 koni. Ja raczej okupuję prawy pas. W sumie mógłbym też coś powiedzieć do kamery, bo mam 36 minut naszej rozmowy. Sobie jedziemy na autostradową obwodnicę i pogadasz sobie. Ale też już wcześniej mówiłem, że skrzynia jest taka ospała, ale układ kierowniczy jest bezpośredni. Tylny most to jest dopiero początek zalet tego samochodu i nie przeszkadza też podczas jazdy na mokrym, chociaż na zakręcie czuć, że jest sztywny, jak się depnie. Generalnie jak dodasz gazu w trakcie wykonywania manewru, to bardzo fajnie lata. No uroki sztywnego mostu. Jakbyś go zaspawała, to dopiero by było. No ale... O Jezu, Isuzu. Mam bojowy. Ale jest zaskakująco zwrotny. Jest mega zwrotny. To jest normalnie kombi do miasta. Po co komu małe miejskie hatchbacki, jak można mieć wielkie kombi, do którego zapakuje się cygańską rodzinę z całym dobytkiem swoim i ich, do tego pralkę, lodówkę, wersalkę i teściową i przejedzie się na drugi koniec Europy. Dobra, i jak się depnie, Spokojnie trzymaj. Idzie. Trzymaj, o. ale zmienia biegi z takim delikatnym kopnięciem w plecy. Tak fajnie, jak stary, dobry hydrokinetyk. Szybciej jedź, tak wolno. Okej. Zbyt dużej różnicy nie ma. No nie, niestety. Jest to głośne auto. To jest jego wada. Jak mawia stary, dobry żarcik. Niewielu wie, że w nazwie Volvo pochodzi od aerodynamiki. Tu się wyciągnąłem jak struna. No i ktoś, kto ma 1,90 m wejdzie na luzie, a jak się rozłożę do jazdy, no to Tak. pięść sobie mogę nad głowę włożyć. Cegła to jest samochód do drwala. Drwal jest duży, no to musi być miejsce wszerz, wzwyż. Znacznie wcześniej, nie? To nie... Okej. I włączyło kierunkowskaz. Kickdown? Spokojnie łykniesz tą O. BMK. O, a jak ma obroty, to chce iść. Tak. Tak chętniej. No i możemy sobie zadać pytanie, znaczy ja mogę sobie zadać pytanie, bo ty odpowiedź znasz. Czy samochód ciosany siekierą nadaje się na co dzień? Tak, Tak, jak najbardziej. jeszcze jak. Czy nadaje się na trasę? Oczywiście. Czy Volvo 900 właśnie wyprzedza V50? Być może. Czy zrobiło to bez zająknięcia? Oczywiście. Czy jedziemy przepisową prędkością? Jak najbardziej. Tylko ogólnie ma taki charakter, że mi się nie chce jechać szybko. To też prawda. To jest taki krążownik szos, taki europejski Amerykaniec. Tak Volvo mi się właśnie z czymś takim kojarzyło. Takie duże, masywne, z stosunkowo dużymi silnikami, sprawdzonymi starymi rozwiązaniami konstrukcyjnymi, z podstawowym wyposażeniem takim więcej niż godnym, ale takich spokojnych, że sobie siadasz, rozkładasz się i sobie jedziesz. Jest fajnie. Jezu, ale naprawdę aerodynamikę cegły teraz przy tym wietrze czuć. Oj, czuć. Jak tu zjadę, to gdzie się znajdę? Ja mam taką przypadłość, że jak jeżdżę czymś tylonapędowym i mi się to podoba, albo uważam, że jest patologią, to mam takie coś w stylu chcę to. I tak miałem, jak testowałem Poloneza Caro. Tam było bardzo dużo tego pierwiastka chcę to. Przetestowałem Poloneza, gdzie powszechnie wiadomo, Polonez z OHV to jest żart, ale samochód, który można... Jest to żart ponadczasowy. Jest to żart ponadczasowy,
trwający od dawna, cały czas tak samo nieśmieszny i tak samo mający swoich zwolenników cały czas. I tak chodziłem po głowie, że kurde, może bym sobie kupił Poloneza, ale tak pomyślałem, może kurde z jakimś rowerem czy czymś. Wyleczyłem się chwilowo, pewnie jak zobaczę kolejnego Poloneza, to znowu będę tak myśleć. Ale teraz mam takie, kurde, kupiłbym sobie Volvo. Volvo Cego, to jest fajne. Czy tak bardziej przez miasto, czy tak bardziej przez poligon? Bardziej przez poligon. Ale właśnie fajnie zmienia biegi. Przeciąga jak to automat z lat 90. Tak trochę na międzygazie zmienia te biegi. Gonimy go? Za tym samochodem. Trochę z międzygazem jakby zmieniał biegi, czyli tak typowo dla lat 90., ale precyzyjnie. Precyzyjnie i ta zmiana biegów jest odczuwalna, ale nie jest niekomfortowa. Ale to jest samochód, który nadal, mimo wieku, można kupić z rozsądku. Właśnie, jak poniosłaś ten zawias, to jest sztywno, ale miękko. Tak. Bo wybiera nierówności, ale je czuć. Nie, ale właśnie chodzi mi o to, że tu jest miękko. Ale jest... Bo nie wybija plomb wjeżdżając na próg spowalniający, ale też czujesz te progi. Mam pomysł. Sprawdźmy, No. czy tu zawrócę. Oczywiście. Pytanie tylko, ile drzew zbierzesz po drodze. Aż tak. Nie, ja tam z przodu już jakieś śmieci widziałem, nie chcę ci, nie wiem, opon pociąć czy coś. Czyli aż tak zwrotne nie jest. Nie, aż tak zwrotne to nie. Do tyłu musisz niestety trochę więcej mu dawać. Dobra, to teraz, żeby ładnie się na kamerce złapało, tłumienie nierówności w Hildzie. Chciałbym szklankę tego mieć, to jest z wodą. Ja myślę, że to wystarczająco widać. Jeszcze muszę pokazać, jaką drogą jedziemy. Wielcie na drugą stronę. A to w sumie jest dobry pomysł. I z taką drogą nie ma najmniejszego problemu. Po co komu suwy, na które trzeba zostawić niejednokrotnie ćwierć bańki w salonie, jak można mieć podniesione Volvo 900. I myślę, że sobie poradzi lepiej niż suwy. Najfajniejsze w tym aucie jest to, że jak się wypnie jakiś kabelek albo coś się tam, nie wiem, poluzuje, to nie jest tak, że wchodzi ci nagle w tryb awaryjny i mamo, zawieź mnie do warsztatu. To po prostu jedzie. Dopóki da się jechać, to jedzie. Przy czym oczywiście należy pamiętać, że jest to zwykłe, klocowate, 1,5-tonowe auto z tylnym napędem. Ciężkim przodem. Konstrukcyjnie 20 lat przed tym, jak zostało wyprodukowane. Konstrukcyjnie tak, myśl techniczna i wszelkie rozwiązania są, nie wiem, jeszcze starsze, ale co chcę powiedzieć, oznacza to tyle, że jeżeli wjedziesz tym autem w błoto, to masz problem. Znaczy zbyt miękkie i zbyt głębokie błoto. No bo kładzie się. No po prostu. I tyle. Przód jest ciężki, a tył ma napęd. No, most też swoje waży. Hilda się przewróciła. Więc sytuacja wygląda następująco. Ty dociskasz gazu, auto zakopuje się coraz bardziej. A to dopiero początek zalet. Nawet tam już raz jest, nie ma. Bywa w tym miejscu. Zawsze jak podjeżdżam, a nie, to jest. I wykręcanie. Teraz będzie widać z przodu, jak wygląda wykręcanie 900. No, a jak to na mokrym, na błotnistym? No pewnie, jedziesz. A za to lubię sztywny most.
Za to lubię sztywny most. To jest jeszcze ten fan. Płyniemy. Tu jeszcze są fajnie dobrane opony, takie powiedzmy bardzo wszechstronne i lubiane do takich rozwiązań. Jak kupowałam to było na Simexach. Przy 90 na godzinę to było Ale w terenie jak? ale w terenie no super. Całe było to zmielone. Ale podejrzewam, że na takich zwykłych oponkach, no takich przeciętnych, miejskich, to wrażenia z pływania na boki są jeszcze lepsze. Nigdy taplanie się w błocie nie sprawiało mi tyle frajdy. Ja na przykład jak idę umyć to auto, to głównie dlatego, żeby, nie wiem, zmyć jakąś sól drogową, czy coś w tym stylu. Bo tak, żeby ono na przykład było takie śliczne, wypolerowane i tak dalej, to Nie może takie być. nie, to w ogóle To by nie współgrało z charakterem samochodu. to by była dla mnie obraza po prostu. Fajne jest to, że to auto jest tak mega wszechstronne, że możesz zrobić z niego taką zabawkę, możesz zrobić z niego taką perełkę wychuchaną, możesz mieć takie auto, które jest po prostu no takie jak Hilda, nie? Mhm. Że i miejskie, i w teren, oczywiście bez szaleństw z tym terenem, tak? Płytki teren. Umiarkowanie trudny teren, ale jednak teren, nie? No bo już jesteś w stanie pojechać jakąś wiejską drogą, gdzieś tam, wiesz, tam gdzie powiedzmy przeciętne autko już by miało problem i szorowało. Okej, te silniki fabryczne, no dobra, turbo diesel intercooler ma jakieś tam odejście, ale nie już takie, ale te benzynowe, redblockowe są fajne, są wdzięczne, bardzo dynamiczne. Ale jak już zasłapujesz na coś potężniejszego, no to Ale naprawdę mnie zaskakuje, jak to jest współczesny samochód mimo wszystko. Tak w obyciu. z jednej strony siekierą ciosany i taki, wiesz, no wsiadasz i kurde 3 pokrętła, 4 przyciski I 2 wajchy. i 3. bajki, no i trzecia, ale też się nie używasz praktycznie większość czasu. No. I to dobrze wyszło. To jest tak udany wyszło przepis dobrze. na samochód na lata. Niewiele rzeczy ma okazję się po prostu tak zepsuć. Oczywiście tak, wycieraczki na przednich lampach, nie? No, standard. Taki dosyć durny pomysł. Dlatego nawet nie myślę o tym, żeby to reaktywować. Na całej liście priorytetów i zadań jest to bardzo, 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 bardzo nisko. Wydrukuj sobie takie imitacje. I dorób jakąś naklejkę z napisem: to powinna być wycieraczka. I tak prosto z Hildy, przejeżdżając przez przejazd kolejowy, żegnam się z Wami i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!